بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Абу ХӀурайрата аьлла, АллахӀ реза хуьлда цунна: «أوصاني خليلي بثلاث». Суна чӀогӀа дукха везаш волу сан накъосто кхаа хӀуманца весет дина соьга. Абу ХӀурайра, Дела реза хуьлда цунна, шен накъосто Халил везар пхенах дӀа а доьлла чӀогӀа дукха везаш верг ву иза, пайхамар ву, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Пайхамаро кхаа хӀуманца весет дира шега боху. Весет — дика дерг хьеха а хьоьхуш, деккъа аьлла а ца Ӏаш, даггара дика а ловш хьехаш долу хӀума ду. Кхаа хӀуманца весет дира шега боху Абу ХӀурайрата, вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Ша дуьнен чохь мел ву цкъа а и кхо хӀума дуьтург долуш вац ша. Хьалхара дерг: «صيام ثلاثة أيام من كل شهر». ХӀора баттахь кхо марха кхабалахь, элира шега. ШолгӀа: хӀора дийнахь духьа ламаз делахь, хӀора буьйсанна дӀавижале витр ламаз делахь. Оцу кхаа хӀуманца весет дина шега пайхамар аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Лело атта а долуш, шегахь ял йоккха а йолуш, уьш лелийначунна къематдийнахь лакхара даржанаш долуш хӀуманаш ду пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весетехь хьахийнарг. ХӀора баттана кхо марха кхабар. Пайхамар аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: хӀора баттана кхо марха кхобуш верг дуьззина шарахь марханаш кхаьбна санна ял хир ю цунна. Баттахь кхо марха цо кхаьбча, бутт кхаьбна санна марха ял луш Дала, иштта шо хьалдуш, хӀора беттан марханаш кхаьбна санна лара иза, тӀаккха шаран марханаш кхаьбна санна лара. Дуккха а марханаш кхаьбначун бекхам хӀун бу? Къематдийнахь нах хьагалучу хенахь АллахӀа хьогалах ларор ду. Къематдийнахь ялсамани чу воьдучу хенахь Райян олуш йолу неӀаро ялсамани вахийтар ду, марханаш дукха кхаьбна болу нах хьакъастош, оццул еза а, сийлахь хир йолуш йолу неӀаро ялсамани вахийтар. Цундела цхьа а бутт ца балийча, хьайн Ӏадате а дерзина, хӀора баттана кхо марха кхобуш мел кӀезга а, тӀаккха хьайн мархи бутт кхобуш хьо Ӏийчи, Къуръан чохь марханаш кхобуш берш бохуш, масийтта меттехь хеста а беш, царна кечйина йоккхий йолуш ю, царна кечйина гечдар ду бохуш, бийцина болуш болу лаьшна юкъа гу-кх. ШолгӀа долуш долу весет ду. Къаьсттина пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхо марха муьлххачу хенахь кхаьбча мегаш ду, муьлххачу дийнахь, юкъера къестадеш, пӀераскан дий, цул тӀаьхьа догӀуш долу субботий, я денош ца къестичхьана. Муьлххачу дийнахь кхаьбча мегаш ду, беттан юьхьенгахь, юкъенгахь, чаккхенгахь, амма дезагӀа дерг бусулба дин терахьашца дӀадуьстичи, 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа, бутт буьзна долуш долу кхаа дийнахь кхабар уггар дезагӀа дерг иза ду, ял кхин дукхагӀа хуьлуш ю. ШолгӀа пайхамар дина долу весет, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀора дийнахь духьа ламаз делахь аьлла. Пайхамар боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, адамийн дегӀа чохь 360 хуттарг ю, хӀора хуттарг шена тӀера сагӀа дала дезаш ю. Ахь дӀа мел деш долу дика, хӀора дийнахь малх хьалакхийтучу хенахь шина стагана юкъе маслахьат дайлахь, я цхьа стагана гӀо-накъосталла дайлахь, тӀе а хаавина, хьайбана тӀе а хаавина дӀавуьгийла, я машена тӀе а хаавина дӀавуьгийла, новкъахь зе деш йолу хӀума дӀайоккхуш, тӀулг дӀабоккхуш, кӀоцалг дӀадоккхуш, хаза дош аьлла, «СубхьаналлахӀ» олуш долу зикар дина, я «АлхьамдулиллахӀ», «АллахӀу акбар» олуш Дела хьахавар, дика дерг де алар, я вон дерг ма де алар, муьлхха ахь деш долу дика, иза сагӀа лоруш ду боху, хьан хӀора хоттаргана хьалхара ахь дӀадала дезаш долу сагӀа цуьнца царна дӀалуш ву хьо. Цу массо а хӀуманах кхачо еш, деккъа ахь ши ракаӀат духьа ламаз дичи, хьайн дийнахь тӀера дӀадала дезаш долу сагӀа тӀера даьккхина ву хьо боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, духьа ламаз дичи. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Салатул аввабин», АллахӀе тевжина болчу нехан ламаз ду аьлла. АллахӀе тевжина, АллахӀ везаш, АллахӀе бирзина болчу нехан ламаз ду. Ӏуьйра ламаз дан а дина, шайна лаьхьа Дела хьехош багӀа а баьхна, малх хьалаболучу хенахь, малх хьала а баьлла, цхьамза бараме хьалабаьлча, духьа ламаз дан цара. Шайна лаьхьа, шайн садоӀийла цара, кхидерг дайла цара, дуьненан юкъе малх хьалабалла я, дуьненан юкъе 12 далла я, и духьа ламаз дичи, йоккха ял йоккхуш бу уьш цу балхача царний шайна. Эмкалш шайна кӀелара бергаш яго а йолаелла, ди дохадала доладеллачу хенахь дича, иза кхин а деза ду аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Масалан, вай хӀун дан, 9, 10 даьлча, я 11 даьлча, 12 даллалц оцу юкъахь йолчу замангахь ламаз а эцна, Ас ният до ши ракаӀат духьа суннат ламаз дан аьлла, иштта ният долуша, ши ракаӀат суннат ламаз дахь, хӀора дийнахь хьайн дегӀан Ӏадате а дерзаде иза леладе, АллахӀе бирзина берш бу аьлла Къуръан чохь хьаха а бина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь хьехина болу кхана къематдийнахь даккхий даржаш долуш болу аввабинашах ву. Ши ракаӀат дина ца Ӏаш, юха а кхин цхьа ши ракаӀат дергаш, цо шиъ духьа ламаз дахь кхин а деза ду. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийнан юьхьенгахь шиъ духьа ламаз динарг, диъ ракаӀат шишша деш динарг, АллахӀо оцу дийнахь цунна гӀуллакх ша кхочушдерг ду аьлла, тӀелаьцна аьлла. Кхин а сов даха а йиш ю хьан, диъ ламаз дан йиш ю, духьа ламаз. Ялх а дан йиш ю, кхин а совнах а дан йиш ю, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукхах лелийнарг диъ ду, диъ духьа ламаз деш хилла 8 ракаӀат хилийча. КхоалгӀа Пайхамар дина долуш долу весет, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дӀавижале витру ламаз де аьлла весет дина. Буьйсанах цхьа дакъа денйинарг хир ву хьо, буьйса денъешчарах лорур ву дӀавижале витру ламаз деш верг. Абу ХӀурайра, Дела реза хуьлда цунна, Ӏилма Ӏамош, хьадисаш Ӏамош дийнахь чӀогӀа кӀадлуш хилла. Цундела Ӏуьйкъишна Ӏибадат деш йолу хан дийнахь Ӏамош долу Ӏилман тӀе дӀайоьдуш корта кӀадлуш болу дела, дӀавижале витру ламаз де аьлла цуьнга. Пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, пхьуьйра ламазал тӀаьхьара суннат динчул тӀаьхьа дӀавижале витру ламаз де. Мел чӀогӀа кӀадвелча а делахь, дӀадаьрга долуш ду кхеран, цхьа жимма тоха велчхьана, ма дика ду ас дина аьлла хета а хеташ, мел кӀезга цхьа ракаӀат витру ца деш дӀа ма вижа. Дукхах лелош дерг витрунах ши ракаӀат суннат ламаз дай, цул тӀаьхьа витру цхьа ракаӀат дай, иза дахь. Ӏуьйкъишна гӀатталуш, Ӏуьйкъишна къахьегаш велахьа, Ӏуьйкъишна деш долу ламазаш дина ваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа витру ламаз дар кхин а дезагӀа ду. ХӀара кхо хӀума ларъеш болу нах ялсаманен лакхара даржешка кхача агӀо бу царна АллахӀо кечберг болуш. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманешкахь хӀусамаш ю, чуьра дерг арара хьаьжча гуш, арара дерг чуьра хьаьжча гуш, цхьа коьрте хьа а ца лацалуш, чӀогӀа Дала кечйина ялсаманен хӀусамаш ю, къаьхьа къаьстина хӀусамаш, цӀенош ю, ду уьш. Уьш хьаьнга кечйина ю хӀай Делан элча аьлча, Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лиман аланал калам аьлла цхьана риваятехь, шен къамел кӀеда а долуш, кхечу риваятехь аьлла, лиман афшас салама, салам даржош волчун, бусулчу нахана дуьхьал кхечу ассаламу Ӏалайкум алар тӀехь мало ца еш, тахана нах ассаламу Ӏалайкум аьлла дог ца догӀуш, я кураллаш еш цхьа цамгар ду даьржина, салам даржадеш, салам даржадеш. ШолгӀа, ва атӀама тӀаӀама, мискачу нахана юург луш, ва адама сиям, даимна марханаш кхобуш, хӀора баттана кхоккха марха кхобуш верг даимна марханаш кхобуш лоруш ву, ва салла биллайли ваннасу ниям, буьйсанна гӀатта гӀоттуш нах бийшина болчу хенахь ламаз деш волу стагана царна кечйина ю хӀусамаш аьлла. Вай хӀора баттана кхо марха кхаьбча, марханаш кхобуш беш бохуш болу нахана юкъа боьлхуш бу вай. Мел кӀезга витру ламаз деш хилча, буьйса денъечарна юкъа бохуш бу вай. Мискачу нахана сагӀана хӀума луш, цу тӀехь цхьа жиммал бахьана дича, цу юкъа боху вай. Хаза къамел баго лелайча, салам даржадеш дича, АллахӀо вайна Дала мукъ лахь аьтто бан бу-кх оцу хаза хила йолу хӀусамашка кхача. Йокъа Абу ХӀурайрате дина долуш долу, Абу Дардаига дина оцу весет Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу Заррига дина оцу весет, кхаанге харжа а хоржуш весет дича, и хӀуманаш деза а, чӀогӀа шена тӀе тидам бахийта безаш болу дела дийцина уьш. ХӀун ду, хӀора баттана кхо марха кхабарий, хӀора дийнахь духьа ламаз дарий, хӀора буьйсанна дӀавижале витру ламаз дарий. АллахӀо и еза хила йолуш йолу кхо Ӏамал вай дегӀамашка чу эркина, цӀа йита а ца юьтуш, Абу ХӀурайрато ма-аллара, со дуьнен чохь мел ву велла дӀаваллалц ас дита а ца дуьтуш, даимна лелар долуш ду а кхо хӀума аьлла Абу ХӀурайрас. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега весет дина дела, а кхо хӀума вай дегӀамашкахь вай дӀахӀоттахь, къематдийнахь йоккха йолу ял карор ду вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم.